Găn gao 5000 thŭn hbuê đưm, hŏng knhuah gru hgŭm guôp, ƀuôn sang 54 djuê ana Việt Nam nanao bi hgŭm mbĭt hlăm klei mkŏ mjing lăn čar, leh anăn kriê dlăng lăn čar. Djuê ana Thái jing leh sa hlăm 54 djuê ana hdĭp mda hlăm ala čar Việt Nam. Mnuih Thái ti Việt Nam mâo lu mnuih êngŭm êdimi dôk mrô tal tlâo, êdei leh mnuih Yuăn leh anăn Tây. Hlăm klei mă bruă knuă hdĭp mda, mnuih Thái mkŏ mjing leh knhuah gru dhar kreh êbat siam yuôm mơak. Knhuah gru mnuih Thái bi êdah hlăm bruă mkra pưk sang, kdrăp čŭt hơô, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, knhuah bhiăn, klei blŭ leh anăn boh hră čih. Klei bi êdah mơ̆ng knhuah bhiăn, klei mơak mnăm huă đưm mnuih Thái mkŏ mjing leh kdrăp gru dhar kreh mơ̆ng dŭm boh gŏ êsei dŭm djuê ana Việt Nam jăk siam yuôm mơak. Ti krĭng Yŭ Dưr mơ̆ng ala čar mâo Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, mâo hlăm anôk čư̆ dlông doh mngač, anôk mâo dŭm ênŭm djăp hnoh êa, ênao êa, hŏng dŭm kdrăn lŏ mtah siam. Mđing hmư̆ angĭn thut, ƀâo mngưi mnga rơ̆k mơ̆ng dŭm kdrăn dliê mtah. Mâo dŭm hnoh êa êngeh, êdah mngăt phung êkei dam mniê êra mnuih Thái gêñ mêñ kơ bruă knuă. Anôk ala ti anei ƀuh jăk êdi, angĭn êđăp mơ̆ng dliê kmrơ̆ng, mbĭt hŏng anăn lĕ, lŏ mâo dŭm kdrăp gru dhar kreh, dŭm knhuah hdĭp jăk siam yuôm mơak mơ̆ng mnuih djuê ƀiă hlăm krĭng, mkŏ mjing leh kơ krĭng lăn anei jing anôk jăk mơak hŏng dŭm tue ênguê hlăm ala čar leh anăn ala čar tač êngao. Sa hlăm dŭm knhuah bhiăn jăk mơak mơ̆ng mnuih Thái ti kdriêk Mộc Châu, čar Sơn La, anăn lĕ klei mơak sang yơ̆ng wăt hŏng, sĭt hmư̆ rŏng rai mñiê tal êlâo. Anei lĕ sang yơ̆ng wăt hŏng, sa boh sang yơ̆ng hjăn hliê ti kdriêk Mộc Châu. Ară anei sang yơ̆ng anei knŏng adôk mă kru hđăp, ƀiădah anei lĕ anôk đĭng đăo kơ mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Klei tŭ yuôm mơ̆ng sang yơ̆ng anăn lĕ amâo djŏ knŏng anôk kơ ƀĭn đăo, lŏ mtô mhriăm kơ mnuih ƀuôn sang ngă bruă jăk, bruă tŭ, dŭm mta bruă mă ti sang yơ̆ng, mâo dlăng msĕ si kdrăp gru dhar kreh mdê mơh, mkŏ mjing leh knhuah bhiăn mnuih Thái hlăm krĭng. Ăt hlăm gưl nao sang yơ̆ng kơ ƀĭn đăo, snăn mnuih ƀuôn sang lŏ mâo gưl êmuh hrăm kơ klei mă bruă knuă leh anăn dŭm klei ênguôt hnĭng hlăm klei hdĭp aguah tlam. Mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng đĭng đăo, sang yơ̆ng amâo mâo jum klei jhat. Hriê sang yơ̆ng bi jăk, kpă ênuah, doh mngač. Mâo snăn kơh dŭm klei kkuh akâo kơ yang kơ yơ̆ng tŭ jing. Kyuanăn dŭm klei amâo mâo jăk hlăm knhuah hdĭp plah wah dŭm čô mnuih hlăm krĭng khăng mâo msir mkra hlăm sang yơ̆ng. Mbĭt hŏng anăn, lu klei ngă yang ti sang yơ̆ng wăt hŏng mtô mhriăm kơ mnuih ƀuôn sang hdơr kơ atŏ atiêt djuê ana. Klei jăk mơak anăn lĕ grăp thŭn, klei mơak sang yơ̆ng wăt hŏng mâo mkŏ mjing sĭt hmư̆ ênai rŏng rai mñiê tal êlâo. Hlăm klei hdĭp mnuih Thái, rup rŏng rai jing leh klei yuôm snăk. Gơ̆ bi êdah kơ klei kreh kriăng, klei gĭr ktưn mơ̆ng mnuih Thái. Klei đưm yăl dliê, êlâo adih mnuih Thái hdĭp dleh knap, kyua digơ̆ amâo mâo kreh thâo hmăr kdar msĕ ară anei. Klă êdi anăn lĕ, digơ̆ amâo mâo gĭr hgao klei dleh suăi, leh anăn amâo mâo klei gĭr ktưn kơ bruă knuă msĕ ară anei. Snăn mâo hĕ sa hruê, yơ̆ng hơiêng pap bi êdah ti anôk sang yơ̆ng wăt hŏng, pioh mtô kơ mnuih Thái mnêč duh ƀơ̆ng. Leh anăn pioh kơ mnuih Thái đăm wơr hĕ dŭm klei mtao mtăn, yơ̆ng mtrŭn knuă yang pioh mtô kơ mnuih Thái bruă pơ̆k mñam. Kyuadah bruă pơ̆k mñam čiăng kơ klei kreh kruñ. Mbĭt hŏng anăn, pioh kơ mnuih Thái gĭr ktưn hgao klei dleh dlan msĕ si dŭm drei rŏng rai. Knuă yơ̆ng mtô kơ phung mniê Thái să mnal leh anăn mkra rup rŏng rai hŏng kdrăp čŭt hơô. Kyuanăn mơh, hlŏng truh kơ ară anei, hlăm kdrăp čŭt hơô leh anăn mnal čhiăm piu hing ang mnuih Thái adôk mâo mkra rup rŏng rai. Mỗi dân tộc thì đều có một cái biểu trưng văn hóa. Thế đối với người Thái thì con ve thì cũng gắn chặt với lại cái đời sống tinh thần của họ. Con ve nó biểu hiện cho một cái sự là tu luyện rất lâu, bởi vì phải 7 năm nó ở dưới đất, sau đó nó đến đúng Mdê djuê ana lŏ mâo kru hing ang mdê mơh hŏng mnuih Thái. Kru bi êdah mâo rup rŏng rai mbĭt hŏng knhuah hdĭp digơ̆. Rŏng rai bi êdah kơ klei hriăm mjuăt sui. Kyuadah rŏng rai hgăm hlăm kgŭ lăn truh 7 thŭn. Êdei anăn akŏ yan hjan snăn gơ̆ kbiă đuĕ ti êngao, leh anăn hmư̆ ênai mñiê. Klei anei mâo dlăng msĕ si klei bi êdah kơ klei kreh kruñ, klei gĭr ktưn mơ̆ng mnuih Thái. Leh anăn rup rŏng rai khăng mâo phung mniê Thái mkra hlăm kdrăp knut ao, amâodah hlăm nal čhiăm păn kŏ. Klei anei bi hdơr, khădah ti anôk dôk, ya mta bruă mă, ăt bi hdơr kơ phŭn êdŭk djuê ana pô, leh anăn ngă bruă kpă ênuah doh mngač kơ jih jang mnuih. Chính tâm, chính miệng anh làm cái điều tốt lành cho mọi người. Ară anei, sa hlăm dŭm klei čoh čuăn ruah mă mô̆ mơ̆ng phung êkei Thái hlăm krĭng adôk msĕ êlâo. Anăn lĕ, mniê Thái čiăng kơ êkei ruah mă mô̆, čiăng yơh thâo kkuh mpŭ sang jơ̆ng, leh anăn thâo pơ̆k mñam. Kyuadah phung êkei Thái đing đăo kơ phung mniê thâo kkuh mpŭ sang jơ̆ng, anăn yơh mnuih kpă ênuah, kreh thâo đăo knang, leh anăn suôr giăm hĭn. Pơdah klei čoh čuăn anei mơh, snăn phung mniê Thái hlăm krĭng grăp čô mniê thâo kkuh mpŭ jơ̆ng leh anăn thâo mbruă să mñam. Em đang thêu mặt của khăn piêu người Thái đấy anh ạ. Vâng, và cụ thể là em đang thêu hình Adei dôk să mnal čhiăm piêu mnuih Thái, klei êdi adei dôk să rup rŏng rai. Sĭt adei truh prŏng, aê aduôn mă amĭ mtô să rup rŏng rai hlăm mnal čhiăm piêu. Dŭm êa mnga hlăm mnal čhiăm piêu mâo msĕ si êa hrah, mtah leh anăn kô̆. Là bao gồm đặc trưng là màu đỏ ạ, màu xanh. Êa hrah bi ala kơ klei doh mngač mơ̆ng phung mniê Thái. Bình an cho bản làng, màu trắng tượng trưng cho sự thanh Êa mtah bi ala kơ kyâo mtâo rơ̆k atơ̆k hlăm dliê Tây Bắc. Biểu trưng cho cây cỏ, hoa lá, núi rừng của Tây Bắc anh ạ. Mỗi dịp lễ Tết ạ, thì người dân Hlăm gưl mơak Tết, adei leh anăn mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn bi nao čup ƀrui mngưi kơ sang jơ̆ng, hơêč hmưi klei jăk siam, mra truh kơ ƀuôn sang leh anăn gŏ êsei pô. Hơêč hmưi kơ ƀuôn mơ̆ng, klei mơak mnăm huă, boh mnga jơr, leh anăn jih jang mnuih suaih pral. May mắn sẽ đến với bản làng, gia đình mình ạ. Tơdah klei kƀĭn đăo mơ̆ng mnuih Thái ti kdrip Mộc Châu, čar Sơn La, mguôp mbĭt hŏng sang jơ̆ng wăt hŏng, snăn mdê mnuih Thái ti krĭng Čư̆ Čhiăng Tây Bắc, krĭng Nghệ, Quế Phong, jing anôk êlan hdră mơ̆ng ênuk gưl aê aduôn atâo tiêt Thái đen, mkŏ mjing pưk sang ală ƀuôn. Leh anăn sang jơ̆ng Čin Yan, dôk hlăm să Mường Nọc, ară anei jing leh anôk kkuh mpŭ atâo tiêt mnuih Thái đen hlăm krĭng. Hlue si klei đưm, krĭng lăn Mường Nọc êlâo adih sa kdrêč mơ̆ng kdrêč Quế Phong, ară anei jing krĭng lăn tal tlâo mơ̆ng atâo tiêt mnuih Thái, mkŏ mjing pưk sang ală ƀuôn. Mơ̆ng anăn hlŏng kơ anei, mbĭt hŏng klei đĭ kyar ala čar, ƀuôn sang mnuih Thái đen, mnuih êngŭm leh anăn pŏk mphai anôk ala hdĭp mda, tĭng hnah yŭ krĭng Nghệ. Sang jơ̆ng anei lŏ mâo anăn iêu Hiến Trâu, dôk ti čŏng čư̆ tĭng dhŭng Mường Tôn, ti djiêu êa krông Nậm Giải. Truh ară anei, kăn mâo mnuih thâo klă nik lei, sang jơ̆ng anei mâo rŭ mdơ̆ng mơ̆ng bĕ phŭn mâo. Knŏng thâo mă, kruh pui đưm mơ̆ng klei yăl dliê kơ klei rŭ mđuĕ pưk sang ală ƀuôn hlŏng kơ ară anei. Klei yăl dliê snei, mơ̆ng ênuk gưl thŭn 18 êlâo adih, sang jơ̆ng mâo rŭ mdơ̆ng ti čŏng čư̆ dlông mâo anăn iêu Pŭ Čô Nhang, dôk tĭng hnah yŭ dưr Mường Tôn, kbưi ƀuôn Khoang, xã Châu Kim, ară anei ƀĕ 2 kilômet. Hlăk anăn truh hruê mơak, khua yang leh anăn mnuih ƀuôn sang hlăm ƀuôn prăp êmiêt mnơ̆ng gơ̆ng klei ngă yang čuh kbao, kkuh mpŭ kơ yang adiê. Ƀiădah, hlăk mnuih ƀuôn sang bi mnei kbao, mnơ̆ng ngă yang phŭn ti êa krông Nậm Giải, snăn ƀuh hĕ anak rai mơ̆ng bĕ phŭn kbiă kăn thâo lei, ñu mă kbao kô̆ mnuih ƀuôn sang Mường Tôn leh anăn phiơr đuĕ. Khua yang hlăm krĭng ƀuh klei amâo mâo jăk, gơ̆ iêu mthưr kơ mnuih ƀuôn sang, lŏ prăp êmiêt sa drei kbao mkăn, pioh kkuh akâo kơ yang leh anăn atâo tiêt, pioh rŭ mđuĕ sang jơ̆ng ti anôk mkăn. Hlăm brô dŭm hruê, mnuih ƀuôn sang mbĭt hŏng khua pĭn êa, khua ƀuôn, hiu dlăng djăp anôk, ƀiădah kăn ƀuh lei anôk siam pioh mdơ̆ng sang jơ̆ng. Snăn lŏ ƀuh hĕ sa drei čĭm tlang kô̆ phiơr hriê mă kbao. Ñu phiơr leh anăn phưi kbao ti anôk čŏng čư̆ điêt tĭng hnah dhŭng Mường Tôn, mâo anăn iêu čư̆ Pŭ Pom. Leh anăn mâo bi mklă nik anôk mdơ̆ng sang jơ̆ng Čin Yan ară anei. Hàng năm thì có lễ hội trong huyện Quế Phong này tổ chức. Grăp thŭn, kdriêk Quế Phong mkŏ mjing klei mơak sang jơ̆ng Čin Yan, hruê 14 truh hruê 15, mlan 2 mrô hnă gŭ. Klei čoh čuăn mơ̆ng klei mơak anăn lĕ, hmăng hmưi kơ ƀuôn mơ̆ng suaih pral, mbhă mbhai, djŏ yan boh mnga. Hŏng dŭm klei tŭ yuôm mơ̆ng sang jơ̆ng anei, hlăm knhuah hdĭp đăo đing kơ yang adiê mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Snăn grăp thŭn khă ti anôk nao, ya mta bruă mă, Hlăk akŏ yan mnga mnuih Thái đen mơ̆ng djăp anôk nao ti sang yơ̆ng jin jan mkŏ mjing klei mơak, leh anăn hơêč hmưi kơ asei mlei pô kơ ƀuôn mơ̆ng djuê ana. Hlue si knhuah đưm, klei mơak sang yơ̆ng jin jan lŏ mâo dua păn mơ̆ng hlăm tar kluôm kdrêč Quế Phong, Quỳ Châu leh anăn Quỳ Hợp ară anei. Mdê mơ̆ng mâo anôk ngă yang mdê mơh leh anăn mâo anăn iêu phŭn kơ sang yơ̆ng. Klei mơak sang yơ̆ng jin jan mguôp hŏng dŭm klei yăl dliê đưm mơ̆ng phŭn mkŏ mjing pưk sang ala ƀuôn mnuih Thái ti krĭng anei. Thŭn 2016, klei mơak sang yơ̆ng jin jan mâo knơ̆ng bruă hưn mjuăt ktang asei mlei leh anăn čhưn dhing knŭk kna yap kdrăp kru dhar kreh gưl ala čar. Là một trong những cái lễ hội văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc. Klei mơak jin jan jing sa hlăm dŭm klei mơak đưm mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Thái lač hjăn, leh anăn ƀuôn sang dŭm djuê ana tĭng yŭ mơ̆ng čar Nghệ An lač mbĭt. Nanao tlâo thŭn, klei mơak mâo mkŏ mjing sa blư̆, mơ̆ng hruê 14 truh hruê 16. Klei mơak jing gưl kơ mnuih ƀuôn sang dua păn ƀuôn, 10 mơ̆ng, bi kƀĭn ti anei hơêč hmưi kơ yan adiê hđăp, djŏ yan boh mnga, duh ƀơ̆ng bhăm bhai. Tụ họp về đấy để cầu cho mưa thuận gió hòa, rồi là mưa mang tới tốt. Hriê hŏng klei mơak, tui ngui, mra mâo dlăng kơ klei kdŏ mmuñ, mjuăt ktang asei mlei mơ̆ng mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana. Của đồng bào, rồi các nghi lễ, rồi đồng thời tham gia các cái hoạt động. Bruă mkŏ mjing klei mơak đru mguôp kơ bruă kriê mgang knhuah kru dhar kreh mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana hlăm kdrêč Quế Phong. Của đồng bào các dân tộc trên địa bàn của huyện Quế Phong nói riêng và của đồng bào Thái của miền Tây Nghệ An nói chung. Leh tuč ruĕ dŭm klei bhiăn ngă yang adiê, klei mơak sang yơ̆ng jin jan mlih kơ klei hlăp mơak. Dŭm klei bi lông msĕ si đĭ kwưng, bi čĭk, kdŏ giê, kdŏ kwang, bơr klŏ, tông čing, tông hmang, mnăm kpiê čeh, kdŏ lăm wŏng, nah hna, trŭt giê, lu đa đa. Mâo mkŏ mjing hŏng lu mnuih ƀuôn sang leh anăn tui ngui bi tui hlue. Hlăk adiê mmăt, djŏ mmông kơ klei mơak anăn lĕ, klei bi lông mmuñ mnuih Siam mơ̆ng 14 xã ƀuôn prŏng hlăm kdrêč Quế Phong. Klei čiăng lač êdi, dŭm klei bi lông, klei hlăp mơak, mâo mkŏ mjing ti anôk sang yơ̆ng leh anăn dŭm ƀuôn lang iêu gah. Kyua anăn, klei mơak mơ̆ng sang yơ̆ng jin jan mâo lu klei hlăp mơak đưm. Hđăp aê ƀăt Siam đru bi mlar, mnăm êa hdơr kơ phŭn, mni mơuăn kơ dŭm mnuih rŭ mdơ̆ng pưk sang ala ƀuôn. Mbĭt anăn, klei mơak đru mguôp kriê pioh leh anăn đĭ mlar dŭm kdrăp kru dhar kreh mnuih Thái ti krĭng yŭ dưr Nghệ An.